Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foila cúrur mazé endilla uggwá izzot ola zoruri mojlisor mazé añáre hissá loibálla mouka diyé de yíanor mazé añí beci cúkuriya. Ar zedún báiyain ókkol discuss gorér, ar ze báiyain ókkol beggún fúner, ín beggúnore añár torfóttu cúkuriya. Ar topic óiye de, hás gorí Rohingya nojuwan ókkol, ítarar zindigire keéngorí behétor goríbo yían. Toi yíanor mazé añí zetóman nizor koumor nojuwan ókkolor zindigir mazé góli saiyí, ya añí uggwá nojuwan hísabe añár zindigir mazé zetóman añí góli saiyí, héçe bútore hokkán ciz lot faiyí. Ek lombor óiye de ki, koumor ham gorá. Toi añí añár nojuwan báiyaindóre hoitó saiyum de, tuáñra age koumor ham gorá bon goró, age nizor ham goró. Kiyólla hoilé, añára ekkán gorí aníkka mesal loi sai. Honó ekkán zagar mazé zodi añárattún honó uggwá maincóre thiañ udár diya foré hoilé, age nizottú thiañ íba táka foribó. Toi baade nizottú thiañ táile de ar zonoré thiañ udár di faribó. Nizottú aram tákile ar zonoré udár di faribó. Yían yó nizottú nizor koumor ham zodi goittó mone hoó de ói tákile, agottú nizor aram kessú zura foribó. Toi hétolla buliyóre uggwá limited time loiyóre, 1 bosórolla, 6 macolla, 2 bosórolla, otóba 5 bosórolla, zattú zeto din lage, endilla uggwá time loi age nizor ham goró, baade koumor ham goijjó. Toi héen óile yían edde añára nizor ham ki ki gorá foribó. Zettór mazé añárar nojuwan ókkol hás gorí zetará 10 class pass ói giyé goi ar 10 class fail giyé, hé boccót ola zin asé, tarár héçe zettór mazé saiyí, toi ekkán ki lot faa giyé hoilé añára zin zindigi gorír, iín óiye de mari diya zindigi, mela zindigi. Toi añára mari diya zindigiré eriyóre ekkán zimmadari ola zindigi aníballa buliyóre gorónnan behétor óibo. Mesalor torore, añára mone hoó de tunó gúmot uçír, mone hoó de tunó neçír, mone hoó de tunó rastat niyoliyóre de asé, mone hoó de yián gorír. Honekkán laifor de asé ki nái, dóijja nái. Te añára nizor laifor style bodoliyóre, ekkán nizor laiforé develop goríballa nizottú ki ki gorá foribó. Ek ek zaga loiyóre ek ek dhoilla de asé requirement bec kom óibo. Toi cis iínoré de asé bodolibálla, nizor laiforé torki goríballa kucíc gorá foribó. Toi barimma hoitó sailé nizor hásolotore bodola foribó. Ar zettór mazé añára fonnár part or mazé zaiyum, añára zin fonna foijjí beci issá hondilla fonna hoilé mukiyazi fonna. Mukiyazi goijjí imtihanot lekí pass ói giyé. Mukiyazi goijjí de fonna iínoré nizor practical life or mazé de asé estemal gorá no cíki. Etolla buliyóre añára beci issá añárar bútore honó elzam lagaidde no, zettór mazé saiyí añárar koumor hálot endilla félla. Añárar koum zikká zaikká cúde bonnam ká uçé. En hoi tuwai saiyí de ér bútore hotá yián lot faiyí. Añárar koumottú to elómdar zettót bec ódde na, bec ói baade yó koumor bonnam ká beci ór. Te hoi saiyí de ér bútore lot faiyí de ki elómdar ókkole nizor responsibility ziyán asé, nizor zimmadari ziyán asé, yián de asé adai no gorér. Te nizor zimmadari adai no gorér de, koumolla no cúde, nizolla nizor zimmadari adai no gorér. Ziyán ehón añí hoiyí nizor life style bodola, híyan no gorér. Ar elómdar ókkole nizor life style bodoli baade, nizor foribaror life ziba asé, mita zu bouwa, yiánor iyót asé, kiccú ki no gorér. Pure income loi no gorér. Mesalor torore añí zodi ekkán example hoitó sailé, uggwá elómdar fuattún binna sóore gúmot uçí baade, ki ki zin nizor ham ókkol asé, ín gorónor baade, raitta neçibar cót, neçibar agottú, endilla binna gúmottu uçí baade, fojoror numasor fore, nizor foribar beggúnore bua gorai baade, kiccú nosiyot, zindigire hondilla gorí zindigi goré de, duniyai hoó de yián ki, ín cíka foittó. Mogor afsusor hotá, aijja añárar somazor mazé beci elómdar, hom elómdar táibo, zetará nizor foribaroré fottí din ekbar ekbar bua goráiyore, zindigi hoó de ki, duniyai hoó de ki, dórmo hoó de ki, somaz hoó de ki, añárattú duniyai ene hondilla gorí sola foribó de, ín hoó de elómdar manúic beci hom táibo. Toi etolla buliyóre añí hoitó saidde, foila cúrur mazé nizoré nize bodolo, nizoré bodolibálla zin cíka forer ín cíko, yar baade nizor foribaroré bodolo, yar baade zaiyóre nizor somazolla ham goró, somazoré bodolo, ziyánoré añára koumor ham hoi diyóre de asé bec maincé zani. Toi ziyán somaz asé, yían hondilla hoiyóre de asé báfi lotte hoilé, ekkán kulsára doijjat mazé jaáz sole fán. Zettó mazé doijjagánor kul nái, jaáñs yían ki egar nái, solat táibo. Somaz hoóde yían endilla. Toi jaáñs solibálla zendilla uggúa sóinna lage, injil soloiya lage, ére hodún facindar táke. Añára yó somazot así de beggún facindar ókkol, lekin facindar inore sómodibálla buliyóre uggúa dase sóinna lage. Te sóinna zodi honíkka no táke de óile facindar bútottu honó ezzon uçíyore, zite zane no zane eddur ma loi zaiyóre, zodi no zane de manúic uggúa zaiyóre sóin dóijje de óile, foóñsa no foribó de ikká foóñsiyóre dase dukkót fori zagói. Etólla buliyóre, elómdar nojuwan ókkolore añár torfóttu hoitó saidde ki, tuáñra foila nizor laifore bodolo, yárbaade nizor foribaror zindigire bodolo, yárbaade zaiyóre somazor responsibilitire ki goró, bodolo. Añára beggúne ekkán ciz ki gorí hoóde fólana tara endilla gorér, itara somazor maze endilla kella, añár góror eçákor manúic yián hóraf kella, lekin honódin tuáñra yián báfi saiyó né? Aññí uggúa somazot así de manúic hísabe, somazor maincóre aññí ziyán zani, híyan zanai doonnán añár responsibility, yián ekkán añár zimma hoiyóre honíkka báifo né? Yián óiye de añárar bodda ekkán zimmadari. Te etólla buliyóre, añár hotá óiye de somazore ki goró, kessú zanai do, yián zodi zanai no do de óile añárar hók adai no óibo. Toi somazore solaibar somot de añárattún somaz hondilla goille torki óibo de. Allaye ek ek insanore ek ek dilla banaiye. Añárattú hínor babote zin training ókkol asé, training ín luwa foribo. Yárbaade beci ekkán zoruri jinis añárar fura koumolla óiye de, yián óiye de ki hoile, ehónor kobba nai ere duniyar politics hondilla soler. Ciz yián añárattú buzonnán beci zoruri. Añára uggúa mesal, Kúlatamagai añárar mosolaré hól gorí dibo. Aijja 27 bosóror, 1993 lóti Kúlatamagai añárar mosolaré handle gorí di. 27 bosór mul, 27 bosóror bútore UN e ki gorí diye? Ciz yián añárattú buzí fara foribo. Te etólla buliyóre añárattú kobba nai ere buzonnán, buzí faronnán beci zoruri. Toi nizor laifore nize bodolibálla buliyóre arekkán jinis asé de, yián óiye de ki hoile kitab fora. Añárattú biography ókkol fora foribo, history ókkol fora foribo. Uggúa mesal, Newton e Newton life or maze ki goijje, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ibar zindigi ma ki goijje, ibar politics hondilla accíl, duniyar maze ibare number one politician kiyólla hoór Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore. Toi añárattún endilla tarár leadership zin asé, intu kessú sobok cíka foribo. Ar kitab ókkolor bútore beci best kitab nizor demak baribálla, iba óiye de ki Kuran Córif, ibare buzibálla kucíc goró, ibare buziyóre nizor amol, nizor zindigire thík goríbálla kucíc goró. Toi zodi endilla gorí dóite gile, fottí uggúa individually zar zar gán tete gorí dóite gile, zettót maze añára ek bosóror bútore 100 fuaye zodi añára, aññí ehón hoiyí de hín beggún goijjé dóite gile, ek bosór baade añára ki lot faiyum? 100 koumor fuain torki óiye de yián lot faiyum. Taáttu zaiyóre hoó no foré, dase, ó báiyain ókkol, eén goró, eén goró, yián hoó no foré. Nizor gán nize goijjí, koumor ham automatic ói giyé. Toi hín beggún dase nojuwan ókkolore ar motto usón goríbálla uggúa guideror zorurot. Añárattú uggúa rasta dahoiyar zorurot. Zibáye zindigi hondilla gorí goríbo de, rasta dahái zane, endilla uggúa experience ola, tojruba ola, uggúa murubbir sáfor zorurot. Ze murubbi sáfe añárar nojuwan ókkolore zimma, zindigi keéngori goré de, zimma keéngori adai goré de, nizor zimma ki de, inore hoói de de endilla uggúa experience ola murubbi sáfor zorurot. Toi añár hotá dase furai giyói, furaibar agottú dase aññí ekkán onorar hañsé sual hoóir, yián óiye de zar zar uottú nizore nize dóriba de, aññí honnúa, aññí hon decót accílam, ehón aññí hoçé, añár háilla ki óibo? E sual inor zuab nizore nize tuaiyó. Toi yián óiye de añár torfóttu sual, zettót maze nizore nize sual in tuaiba, sual inor zuab nizore nize automatic fai félaiba. Hé thaimor maze nizottú ki gorá foror hoódde yián nizore nize lot faiba. Toi aññí eddúr óile stop goijjum, añár hotá fúinno de yián lla buli beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.